Na 2021, 2022 tabata e temporada di Covid, gobièrnu a kita sèn di tur e trahadónan. Anos tin e derecho di haya e bashí premi i gelijk bedrag. Anto e gelijk bedrag di 2021 i 2022 el a kita 50%. Sin ku ta tin un base legal pa hasi esei, nos a reklamá. Ora mi a reklamá un par di biaha den vários karta, e ta bisa no tin espasio pa debolbé e sèn. Awor ku tin surplus, nan ta papia surplus di tur kaminda, ke men awor aki sí mester tin espasio pa nos haya nos sèn bèk. Pasobra ta sèn ku nos ta nos mester a haya kaba ku e no tin nada di hasi ku e solidariteit fonds ku nan kier a introdusí e tempu pa pa kubri ku e gastunan. No, e ta un derecho i tur kada bes ku nos tin enkuentro e miembronan ta puntra mi, Ibo kon a para ku e e 50% ku nos tin ku haya bek di 2021 ku 2022? Tin biaha mi ta bisa nan, mi ta bai duna bo number di nos prome minister pa bo haya yam'é wak ki dia bo ta hay'é, pero pasobra nan ta kere ku bo no ta Bo no ta hasi bo trabou, bo ta hasi bo trabou, pero kada bes bo ta haya, manera nan ta bisa na hulandes, nul op het request. Anto, ya, atrobe mi ta spera ku e próksimo gobièrnu ku sinta, ku nos por sinta huntu ku nan pa eksihí e suma ei bèk i tambe pa, por ehèmpel, bini un forma pa traha riba un plan struktural i sostenibel pa asina solushoná e problemanan ku e penshonadonan, e hendenan grandi ta enkontrá diariamente. Pasobra nan tin derecho di biba un bida digno i nos no por kastigá nan, pone nan un banda manera hendenan ku no ta sirbi mas. Esei ta nos petishon na e gobièrnu nobo. Mi ta spera ku e gobièrnu forma mas lihé ku ta posibel pasobra Aruba mester sigui move. Nos pensionadonan no por warda. Anto ban wak kiko ta bai pasa.